25 December 2025. Pathen in eivil nau thuphon mun khat kan sim ging nom in. Athua keiman kan sei jing se keu hilouvin, chulai hin ana ve leu hen kicheh intin, houbung thudol hi. Ipi ti eina seipeh uvem tile, ngaipha uvin, ajeh chu mihem lungput a nangho nakikhen doh uva, abunga achoma naum diu chu keiman hiche chu kamusoh e, ajeh chu hiche chu nangho nakilhen doh uva, nanghon hiche chu nakikoi chom teng uleh tuni tavanga hi keima lung neisuhlhei theilou diu keiman kahe. Abung abunga ihung um teng uleh Pathen in tunia abung abung umlouva, lungkhat thakhat na Pathen ivahchoi khom uva alunglheina pa hi. Hiche hi iboldoh theilou diu hi Pathen in adeilou ahi. Ajeh chu tunia amaho lungput a, abunga akikhen lungput uva, nahung kisemdoh kit diu chu keiman kamu jeh in tuni nikhoa keima lunglheina a nachon u hi kei dingin alhingsel e. Nangho khat le khat kikah a mihem lungput a Diabol in nalungsung uva na ahin toh a, keima toh jenga bou, keima toh jenga bou hihen tia mihem lungput a nahung umdoh diu chu keiman kamun, hijeh chun nangho mihem lungput a umchom pa chu pailha uvin. Abunga, houbung mong monga ikiphu kigot u lungput chu Pathen in adeilou dan chu. Ihung kiphu teng uleh athanei ding, keima jeh, keima jeh in ti diu. Hiche teng le chun Diabol natohna hung lut ding Pathen in adeilou ahi. Keiman kakou chom le, kou chom ati hi, dih kasa lheh jengin. Isopi ho, adang dang ho jong khat abangin kou chom atin, abangin kou hran atin na. Hilai Pathen in kakou chom e tiuvin. Eihon houbung tin lamkai masa uvin ana phutdoh me hiche kah a nasatah a, a meaning hi chom chom a lengin kamun na, nangho ipi ti nagel diu ham. Keiman kakou chom le kalhendoh nahiu hi kipah sel uvin. Ajeh chu hichea hin keima lunglheina le kangailutna alhingset e. Hijeh chun hiche amaho lungput a, houbung tia akiminput uva, akiminvo uva, akiphudoh u, amaho dan thunoi le mihem lunggil a kona akipoh u le akivaihop tabang uva naum diu chu keiman kaphal poi. Pathen thangvah in. Hia chu Pathen houbung. Aman ipi mu uvem tile hiche hoa kona lhendoh a, koudoh a, kangailut kalhendoh kachate nahiuve. Amaho lungput bang le amaho kivaihom tabanga naum diu chu keiman kaphal poi. Ajeh chu nanghon houbung umlouvin, houbung kitungdoh louvin, iti Pathen kihou thei ham natiuvin, ati chu. Chomkhat chu iboi lah lah u chu. Keini hon nasatah a challenge ibol u chu. Akah le, ahen lang hoi u he. Ahon hon a hong chu. Ibol lou le iti diu ham. Ikiphu lou le hoiya kaina ding aboi tai ti loi jong um leu jing ahin. Ahivang Pathen idong uvin. Eiho mihem lungput ni lavang chu sot a ning kum kum masa langa ti lou bol a kiphudoh diu ta chu. Itaovin Pathen idong uvin, Pathen in eiphalpi pouvin. Ikihou gu chu kati koiman ajah lou dem kiti Pathen in ana het kiu chu na. Kau tin vilna uma chu donbutna ichi hung piu chu, hallelujah. Hia chu ahing lai changa Pathen in avil le ahoupi nam mite hiu chu. Houbung umlouvin, houbung kitungdoh louvin, iti Pathen kihou thei ham, natiuvin, koi koi hiuva. Iti tete diu chu. Iti Pathen kihou thei ham, houbung kitungdoh lou a ti hi chu. Ahivang hiche lai hi. Tunin ngai uvin, nangho hi kahoubung nahiuve. Hallelujah. Pathen houbung. Dihtah chu hiche ahi. Pathen in akhut a asah, alhagao chenna in theng ahoubung dihtah chu eiho hi ahiuve. Hia chu hiche lai muna hi vangam umchan lim itho uva, nang le kei ti umlouva, houbung kikhantelna umlouva, ibonchauva Pathen ihoukhomna mun u ahi. Ka vannoi dinga kapeh kathu ati chu Bible hi. Keima thu ahi ati chu la, apepa in hiche thu chu simlha uvin tia eisimsah u chu. Lei mihem a hung pen jenga jong mihingte lungput dan a chu leng in dung, in thupi dung, mi thupi dung, hung peng dinga mihingte lunggel ahin, ahinla mihingte lunggel toh Pathen tohgon akibang poi. Koima gel lou beh a mun nuinung pen alhen chu. Hallelujah. Hiche ipi jeh ham itile kineosah jeh ahi. Pathen hi anem lang lang, aneo lang lang a long ahi. Twi tobang ahi. Ganhing konga hung peng ahi. Anamset ding dan. Inampiu tahsa lah a mangthai ding tam behseh phat uvin, mihing seh a kidoi chi hita lou jeh uvin, Pathen in ingailu behseh uvin, ngailut Pathen kahi tin. Thuphon hi review tobang, revise tobang ibol diu ahin, vetchilna inei diu ahi tunia. Pathen mong mong hinam, Pathen a kon hinam, Bible toh kikal ham, ipi ham ti pa chu tunia kicheh tah a thaivet diuvin kahin deisah e. Inam pumpiu, tahsa lah a ikisem uva, ikitundoh nadiu, Pathen adei in, ei it lheh jing, ei ngailu lheh jing uvin, ngailutna hi, ihung vilna lah uva, ngailutna kamchang hi tampen inte kati chu. Tam mong mong chu. Ngailut, ngailut, ngailut pang pang jing ahi. Ahi chu Pathen chu ngailut ahi. Inampiu hung vil tan ahile, ina taonau pipen jong chu la. Pakai, na lhagao vin neihung vil uvin ti hi nampi taona ahi chu, nampi kana o ahi chu. Lhagao mi Pathen he, nam lamkai neipe uvin ti hi nampi taona, ihung kanau, akum akum a, ihung taonau. Athupi pen ahi chu. Tunin Pathen aguilhunsah tan ahile Pa Pathen thangvah in um hen. Pathen lhagao vin ihung vil tauvin, ihung houpi ta, ihung umpi ta, eipuihoi tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Nam lamkai Pathen ging, lhagao mi Pathen ipe tauvin Pa Pathen ithangvah uve. Nampi khahdohna dinga, nampi houpina dingin Pathen in ahin ve tan ahile, ei, nam sunga Pathen nakitohna lah a mun nuinung pen a ihet lou, tibukim lou ministry kibolna mun chu Pathen in ahin lheng kit tan, Pa Pathen ithangvah uve. Ipi jeh in kineosah Pathen ahi. Kiletsah Pathen ahipoi. Alen len lheng Pathen hilou ahi. Hiche hi 2023 lang, October 13 lang ahitan. Hiche lai hi khatvei kahin tahlang kit nom in ahi. 6 na hin, tunia nangho dinga kipana thupha keiman kahin sei ding ahi. Ilungdon jeh uva chu ilungdon nalou diuva, keima tah muthei a hung kahipon ati ahi. Ka-o najah theina diuva, kalhagao va ati chu la. Kalhagao va nangho lah a hiche tahsa mangcha ati chu, ami manchah pa tahsa sei chu. Anop nop mangcha thei Pathen chun, gollhang baba tahsa chu eiho houpina ding ahin manchah ahi. Tahsa mangcha nangho lah a, atah alhem, atahsan ho kalhendoh theina dinga, ka-o a, kalhagao va kahung vil nahiuve. Hallelujah. Chule Pathen akitepna thon ngailou, Pathen hi kikhel thei neilou hingjing Pathen itiuvin, 2023 langa ina houpi nau hi, abul lang khatvei ana veu tena jou le tu chunga chu kahung lut ding ahin tin. 16 a konin kahin simdoh nomin, keiman nadalha pouvinge, eidalha uvam, eidalha pouve. Ajeh chu nagamsung uvin nanghon neilhensau na Pathen u kahi bouve. Kakouna jalou ho, ajah tokah uva nagal u vang beiponte. Ajeh chu nagal u ahipon, kakouna ahi bouve. Hallelujah. Najah soh kei u angaije, keiman nagalmiteu sangin sangjo a, phajo, lenjo a katun nom jeh a kakouna u ahi bouve. Hiche naja pouve, nachihnan nakisong tauve. Keima, nachihnauva neihol uva lunglhai ding na Pathen u kahipon. Keima nachihnauva lunglhai ding na Pathen u kahipoi. Avel vel a sei. Nangho chihna a neisuh lunglhai jou diu Pathen kahipoi ti chu. Kakouna ahi ti chu. Tuni kichatna bei hila lungmong tah le kipah tah hilai a Pakai angsung ibel khom uva, akichat nam uvam? Igal u la, abei tahtah hi nailou vang. Gal inei in lai u chu la, nakichat lou. Ilungmon dan u na. Koi kichat ma la la vo hen u. Ihoi cheh cheh jing uvin. Ipi jeh ham tile Pathen in kakouna ahi ti photchenna ahi. Hallelujah. Gal tahtah in nagel uva, gamla tahtah najam jong um uva. In hetdoh phat uva tampi hung kinungle uva. Aumdan thei thei jat nam khat. Tohmun kimu dan a um ho, um loi ho se thil chom ei tan atamjo hi. Kate iti uva, hung nungsoh kei kit u ta se. Ahivanga, igal u Pathen in. beisel a koi nailou ahi. Lhagao a eipui u tatoh ahi, gal u ahi, chal ahi ti hi imu chen uve. Keima kouna joh natahsan uva, kakouna o najah teng ule, lunglhai a kipah a, nanampiu pah banga kalonsah a, katundoh ding. Hiche chu keima kitepna ahi bouve. Akitem ngam koima aumpoi tuni chanin, Pathen bou ahi kitem ngam. Hiche chu keima kitepna hilou ham, nanghon nachehnau, nasong jo uvin, tuni chan nachehnauvin, nanam sung u asukhan gam tai. Keiman ngailutna bou nagam sung u katun ding ahi bouve, ngailutna bou katun ding ahi ti chu sum le pai in kitung pontin, nahonauvin jong kitung pontin, nachehnauvin jong kitung pontin, imachan kitung ponte, ajeh chu keima akoupa na Pathen u, ngailutna dim kahi bouve. Hiche ngailutna bou chu nagam sung u, nanam sung u kitung ding ahi bouve. Thil dang a kitung ponte ti tunia than geldoh te. Thil dang a kitung ponte ti chu. Ngailutna bou kitung ding ahi ti chu. Ngailut chu ipi ham tile ngailut chu Pathen ahi, Pathen bou in natun ding, adang koima natun thei lou ding tina ahi. Chua amani thupi u chu ipi ham tile, tuni chana nangho kahuhdohna jong hi thil dang ahipon, kangailutna a kahuhdohna ahi bouve. Ajeh chu cross sunga kathisan khu, hiche khu ngailutna a kona bou hung longdoh ahi bouve. Ajeh chu hiche gal khu, cross gal khu ngailutna a bou jo dinga kathutepsa ahi bouve. Nagam u jong ngailutna jal a bou katun ding ahi bouve. Apoimo tah khat chu ipi ham, tunin nangho kisutup cheh uvin. Na insung kisemtup uvin lang. Chuteng le nagam uva din lhagao mang hol tauvin ati. Hiche chu nakhut uva nathal choi u. Nathal nachoi sang uvin, hiche athaneina chu alen in ahat joi. Kipan tauvin. Lhagao mangthah ding, hiche ho keiman kangailui. Hiche Pathen hilou ham? Lhagao mangthah ding kangailui kiti hi, hingjing Pathen dihtah hilou ham? Satan chun tonsot a damun a kilhon lutpi ding chu Satan tohgon ahin. Pathen chun van gam a achate puilut ding. Hiche Pathen ahi, lhagao ngailu chu Pathen ahi. Hiche ho khat amanthah sangin kasemsa thil ho jouse mangthah ding kaphal joi ti. Pathen kamchang ahi. Thil jouse kei sem ahi. Lhagao khat aman sang hiche ho jouse mangthah le kaphal joi ati. Hichan hi eingailu pa Pathen ithangvah uvin. Hiche navetsah chu Pathen kamchang, Pathen a kon mong ahi ti photchetna ahi. Hallelujah. Tuin a latest itiuvin, tu chunga anukhah pen a eihoupi nau hi Pathen Lhagao Thuphon, 5th March 2026, Thursday ni ana hi. Chulai hin Pathen thu Bible toh kikal ham, ipi ham iboinau, athah a itahsan u ikisuhchil theina diuvin, atahsan ho le atahsan lou ho chungchang thudol le inampiu ahoupina hi, tu chunga ihoupi nau hi, ijahsau hijongle, ihetchen be uva nasatah a, ajou a isopinu online a hung pang hon gamdang a isit u chu geldoh tin na. Hiche sanga nasatah a pan ilah be theina diuvin, chulanga hin hung lut kit ing kating. 11 na a kon in hin pan nge o. Ngailut. Tuni najah u o hi, hiche ijah u o hi, ipi o hija, hoilang kon mong mong o hija, koi o hija, ipi ham ti hi ana ngai ute. Tuni najah u o hi tangpon tin, atonsot a najah jing diu, napau hingjing Pathen ngailutna o, tonsot a najah diu, kangailut o ahi bouve. Hallelujah. Tonsot a nakichin jing diu, hiche lungmonna thuguh chu keima nanghoa kaum, hiche lungmonna chu nachan u ahin, hiche chu tonsot a nachan diu chu keima lunglam ahi. Ngailut o ahi ti chu. First John bung 4 chang 8 lang chu ivet na le, ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi. Ajeh iham tile Pathen chu ngailutna ahi ti chu. Hiche ngailut o chu ahi, atia le Pathen o ahi tina ahi. Hallelujah. Tunin nangho atahsan lou ho anti te. Atahsan lou ho ana ngaipha uve. Hiche hi kalungthim nasatah a sukha in. Ipi ham tile, Kalung adong in, ajou in, status a kan koi in, ana ve hon imu diu. Doctor pa koma kahung kihoulim hon kasei in. Aman jong alungdong lheh jing in, evangelist nu jong taona in neipi uvin. Tujan chu ka imut lou. Ka pum imut lou. Ka lungdong. Ka kigel in, ka kigotna, ahilou le ka Bible sim, ka kigotna hi lhasam ham tia hi. Ka kigot phat kit. Ka imut le ka mut thei deh lou. Masang lai muntina evangelist nu toh huhhingna camp a kana kalson lai hon kan gel doh in. Camp ka che hon teng le jan khat, jan ni ti ho hi ka imut ji lou. Ka hung kiman, ka hung kiman ji uva ama ka pachat mong mong ji in. Chulai chun abul til, ka kijui til lai deh diu chun atamjo hi aman achanga phat na man ahin. Kei chu kijil til tavang a, ham ham a conduct ho chu kana bol jia, kana kipat na hin. Bag pu a kana kipat na chu. Alim ka hol le, ka mu hin, kan mu mu le, ichong kho viral sao te. Tu langa ho boi viral sao le, anom thei jen hin. Bag mun khat a ho, helang hi bag sagi lang hi di chu. Helang a hi nga gup sagi, ka pum a chu bag ga jing chu. Theiphung bang jing chu, lim i kap ve. Ipi jeh ham tile, oh, kei a neopi a gigin a, mi amaho ta chi loi. A neopi hon, ai dan dan e, a kikalson got le, von tampi pi hin kigot in tin, ipi a ja got ham, a neo neo to. Ama bag me me thum lang pha ji. Abon a chu kan pu ding, a kai to kan kop ji le. Ka kiseimo kei ji vin. Hicha chu ani kipan ahin. Akum akum hung lut na hin na. Abana chu step by step ma conduct muna chu hung kitou vin. Devotion beh la to ati hi kum 3 ka nga chu. La nai po ngei. Kum 3 jou langa devotion a ka hung kipan ahin. Step by step ma hung chal in tuni hin Pathen jal in, i taonau jal in kum 10 ahung val tai na hile. Hichan gei hi Pathen mapui nei chang tauvin Pathen ka thangvah in. Ijakai Pathen jal ahi. Achang tabang ana ding ji in. Kan geldoh chu. Kimu thei ji lou. Nini jou lang le khun. Nasatah a mihing ho chu Pathen thu a ahung chim uva. Counseling ho phatah a kan neipi uva, ama jong jingkah a, pungkal pa dinga Pathen thu ahin hil a, a testimony ho hi athupi in, testimony jeh a jong mi tampi in, ina kou ji hon in, living testimony, Pathen apuina, kidang tah ahi, a testimony. Mitlhi long chut chut a, nute hin khoman dan ho ahin sei ji a, ana thohgimna ho, Christa jal a, ana kondoh dan ho, athohgimna ho, Pathen apuina ho, ahin sei chu kichim lou chu. Hinga chu living testimony chu. Atah. Ani ni ni thum jou lang le, lhagao matna ahung um a. Mihon pengthahna hoi in ahin kisan a, kipana ahung um teng le chun, kimu thei pan ji. Akidan dan. Chu masa chu imut lhahna um ji lou ahi. Pathen ka thangvah in. Chu chu kan vel geldoh ahi kati na ahi. Tujan chun na. O, kimu thei lou, ka lung adang, ka kikhol in, ka taovin, vel jat ka taovin, ka mut got le ka mu thei tapon, ka khovah dan tan. Jingkah chun, ai, ka lung adang behseh in ka potdoh in ahile. Pung ka vet le pung 7 lang alhing gu tan, nisa jong ahung kikhang sang doh tan, ka lungdong behseh in pung chu ka kap den status a ka koi in, Pathen na thu thu hen, na nop le na thu thu hen. Kei a dinga thi chana na, ima it lou a hinkho ijakai kei a dinga na toh kei jong kipe nge Pakai, ka kilha. Nisa sun nung chu chomkhat beh a kimut lou le, tuni a iti kidin ding ham ti chu keima mihing lunggel kisun lal na hi chu. Kidang ka sai, nidang dang sang ka hat ni na Pathen ka thangvah e. Chomkhat chu imu tabang in ka um in ahile, atah tabang, ka mang tabang hin. I nampiu, ka sopi ho lah khat a ka um in, ipi ham, kisihna phat lhung chu. Kisihna phat lhung mun khat a in ka um in, i nampiu, hepa hi phodang dong a i um uva. Ka sopi ho lah hin. Ka pute ho lah hin, amahon chu aphun uvin, alunghang uvin. Iti dan a ka kiti uvin. Iti ana ki, tia kisihna khat, kisihna kamchang ngan chu aging chu na. Hichun kei jong hin thu ka sei tan. Hitin te kiti a, Pathen thuphon ho, eihoupi nau ho hi kamang kisan a chu kasei chu. Keiman natung navinge, atia Pathen in eikou uva ti chu kasei got na la kamang ahi vang kalainat behseh in tin kaka jing kaseidoh theilou chu. Nasatah a kigel phat diu hi, inam pumpiu katep nomna hin tin tunin. Hia chu, ngailutna Pathen in eikou uva. Anem nem a ikikou pat uva hi, kouna o jao te kati hi. Avel a kageldoh kit chu, thusoh hung um til a gal kipat til lai in, Langching lang ahin, phaisung thusoh hon chulai a kama het tauvin. Kicheh tah in eiseipeh uvin. Taona kanei uvin. Ilamkai pu, Pu PSN, Pu German, Doctor Hegin, Pastor Thangneo kiti ho. Akitam pon hiche lai chun mi phabep. Evangelist nu in neipu in keiho. Insung jong kidim jou lou themkhat chun. Hiche chu kituh toh a mitlhi longa kitao ji a phone thei thei ka phone ji uva. Hiche phat lai chu avel in kageldoh in ahile. Kei hi kakiphalam se jep in. Kameisan ham kati le la, mi meisan kahi kit lou. Angam angam lungchang khat kanei kit tho in, ahivang a hi kakisit ji chu hilam khat le. Hiche pa jong chu jang kei a, chu kahoupi lou le, khonung le kakisih ding katia kahoupi lou jong ijat ham khat ana um in. Sunu langa. Phaisunga jong. Ajou le kisei hen lang dih khat le ti pa hin. Confuse. Hansanna pa hin neokhat hi atuh tang jin ahile hiche hi. Kei jong kakisihna pipen khat ahin na. Ana kisei poupou le. Tu hin ti kou hen lang nahet am. Ti thei chu. Atu hin kisei le. Ipi asoh phat na nasei ham. Iti kit diu. Ahivanga kaloi ho hangsan a akol u chu. Doctor pa jong koi koi akol tam. Ama kol ho chun a accept thei pen uvin. Oi, Pu German in akol pa jong chu lamkai ho mama hin ti chun kol thei thei hi kikol a na. Phaisunga chu keini bon kana kol ho na hin inuisat u hin. Ahivanga inuisat u bang lou pi chu. Suh ta chu la. Tua ipi sei diu mo. Hia chu kagel a le, o, tua hi aphat cha hi. Ikisan lou uva, ihetthem lou le khonung le, inampi uva, hiche sanga kisihna hung lhung kha dem ti kakichan na hi. Tun nangho atahsan lou ho ti chu la. Ana ngaipha uvin. Keima Hingjing Hatchungnung Pathen kiti hi, mihem dan le mihem hetpi a chon ngailou. Mihem lungti dan le mihem kipasah a, mihem dan a chon ngailou. Mihem dan le Diabol dan sumang thah ding le, keima dan thu ngailutna bou tung dinga hung Hingjing Hatchungnung na Pathen u kahi bouve, ati chu. Nanghon nasei uvin, najui pouve, ati ta chu. Ihounau chu. Hiche particularly atahsan lou ho dinga Pathen ahoupina hi. Nasei uvin najui pouve, nanghon naphong uvin, aga namu pouvin, nanghon natao uvin, nalungsung u, keiman kamuchen pon, ajeh chu nalungthu neiya tao nangho keiman donbut pong kating, hiche nangho a, akilom thu le dan thu, hiche ho chu, abulhin lou ding jeh in keiman ngailutna cross a kathisan a kalhehsa hitalou ham. Dan thu ho iboipi nalai uva. Achamkim lou ding jeh a dan thu khel a keiman cross a kakhel ahitai ti chu. Hallelujah. Nanghon keima lunghol tahsa, tahsangin keima dan thu in, nanghon dan nakisem thu najui jo uvin, keiman nangho nadong uvinge. Hoiche ham nagao, ati ta chu. Nagao ipi ham, hoiche ham, tunia igao seithei ding um nam? Pakai lhacha ho, adia houbung lamkai ho kikhol phat phat ahitai. Pathen in ipi ham, hoiche ham nagao, tia eidoh ta chu. Hoiche ham nagao, nangho neh thei dingin ima gadoh, agadoh pon. Pa vang napah uve, ipah u hoithei dan. Ijemo hoithei dan. Napah nauve, napah uvin. Neh thei ding, imacha naga pouvin. Hichu akilom a vet dingin nahing uvin. Nangho atah a hinga neh ding kelngoi hon anei pouve, ati ta. Sport na nom ta he. Kelngoi hon, kalhachona ho a kona, lhagao an neh ding anei pouve, amu pouve, ati ta chu. Hoiche ham nagao, atia le tuni kikhol phat phat nahitai. Nangho, napah uvin, ga louvin napul lha ji tauve, tunin hoiche ham aneh diu. Hung uvin, kei toh kihouto hite. Nangho, Diabol lungpu a thangtom nanei a, le thangtom tampi um ta chu. Mihem dan le mihem kou thu a gel ho, nakisih nau, ahung san teng le ati chu, chulai hi adih e. Mihem kou dan a gel a. Evangelist Chinkholam, Evangelist Thanglensei, ahilou le hilai kimangcha ho, Pu PS ham, German Pu Doctor Hegin kiti ho, adang dang ho, mihem kou a igel uva. Hilai kagalut na le amaho noiya lut tabang a kigel ding dan a i um uva. Mihem kou a ikigel tah jeh uvin thangtomna lut tan ahi. Pathen amu chilset in ahi. Ahipoi, eihon koima ikou pouve. Koima kouna thei tha jong inei pouve. Pathen in asei chacha bou kiphongdoh ahibouve. Thangtomna nanei a, mihem dan le mihem kou thu a gel ho, nakisih nau ahung san teng le, keiman kahin nuisat na, ati hi. Da um in. Hiche nikho teng chule keiman nuijatna le totna a kahin lha ding nahiuve. Hung hahsa ding ahi. Ajeh chu Pathen akitepna thon ngailou ahi. Tun nanghon, kachung uva imacha aumpon, kakeng le, kalu le, kakhut le, kamit, kasam, achat thei nalai jin, kalimna jong imacha aumpoi natiuvin. Nangho, nakilungmonsah in, hiche kachoi hi, Bible hi, hingjing hatchungnung Pathen thu chu hilou ham, nati nalai uvin, ahi, nangho a um hilouvin, nanghon kathu nakisonpi ahibouve. Nangho sunga ima aumpouve. Akiche e. Hiche kachoi hi, Pathen thu hilou ham tia ikisonpi u chu. Ahivang nasung uva aumpoi ti chu. Keima thu mama chu nakisonpi u ahibouve ti jachat um tah chu. Gucha dinmun ahi che. Ahin hiche hatchungnung Pathen hile iti dan a hitia um thei nalai a kahim, natiuvin. Kisuhkhahna, lemna imacha kaneipoi, nati nalai uve. Nanghon natahsan uva, nanghon nagel pau, hiche Diabol ahi nati pau chu, nangho gel pa chu ahileng. Ihisa pau chu, Pathen thu a ihoupi pau hi, Diabol, Satan thilha ahi nati pau chu ana hi khaleng, ipi soh ding. Nagel bang chan uva nachung uva chu ding ahi ati chu. Ipi jeh a chu lou ham ajeh veu te. Ahin tunin keima napao, keima vang hi ngailutna dim. Ngailutna bou a achate vekol a amanthai ding phal lou. Ngailu jing u, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Hiche jeh ahi. Ipi dinga Pathen ahile kachunga action chu lou ham itiu chu. Ngailutna dim Pathen ahi jeh ahi. Achate manthai ding nomlou Pathen ahi jeh ahi. Ahin hiche nikho hi keiman nangho dinga kakoi ahi. Nangho sumang ding le sugam dinga keima hung kahipon. Nangho ngailutna navil diu le nalhonpi diuva keima hung joh kahi. Ajeh akiche. Tia chu tuchan Pathen in eikhongai u ahi. Ti athah in geldoh hite. Ahin ngai uvin, hiche ngailutna o, kakouna o, najah sung uva hi. Keiman kalhen kacha nahi jeh uvin, nangho, atahsan le atahsan lou ho kikah a, keiman nachung uvin natong pong kate. Ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi, hung bei intin. Hiche nikho kahung vil lou nikho teng le, nangho natoh dan chung cheh u le, nangho keima douna a nakampau ho chu gu a hung kile ding, nachung uva chu ding ahi, ati ta chu. Hiche jong hi, ina kihet diuvin. Apoimo pen khat ahi. Hichun keiman nangho ngailutna kavilna nikho hi, ngailutna a kamolsuh ding ahin. Hilaiya atahsan ho dingin huhhingna hintin. Hallelujah. Keima dehna jenga thusei a, keima douna ngana thusei ho dingin, dinga thil ima jouse hi nagal u hung hi ding ahi. Kibang talou pi chu chai Pathen in ahin lhekhen ta chu a. Atahsan toh tahsan lou ho kah lhekhenna hung um ding ahi. Tuchan in vang Pathen in eingah nalai uve. Chulai hin kichat um penpen khat. Ahin nang dingin thina chu tep jing pon natin. Thohhah sang lhung le nathi jing nailou ding tina ahi. Thina chu natevah lou ding ahi. Hijouse nadouva, nadouva hung panga, nahung kihetdoh nikho tengle, hiche nikho chu nahinkho bei ni hiding ahi. O kati, tia nahung kisih a, Pathen ahi tin nahetdoh ni le, achaina kheh le, chea chu nathi pan ding ahi ti chu. Ahah ding dan. Ahin hichu nanga dingin phat aum tapon, nanga dingin kamun a jong phat aum tapon, nanga dinga achai ni hiding ahi. Counseling a kasei thupi pen u chu kouna o. Kouna o hi imaja chan a eikitong ahi. Nahoi pat, nadin thei pat, nalhei thei pat na Pathen kouna o najah lou le, toumun a nakou thei ahi. Toumun a iphat le, nangma nachama nadin thei lou ding. Tampi toumun a kikou hung kipolut kaboipi hon e. Seiseng lou ahitai. Toumun a jalou, lupmun a kikou, Pathen in lupmun a kou thei ahi. Lupmun pa hi vaigei ji ahi ti sopite ho. Tampi khut tah a katham u le kaboipi u aum tan, chu seilang phat nadei lou ding ahin. Hia chu kouna o maja ho hi, imaja chan a eikivangpha ahi. Ijah vaigei chan a eikimang ahi ti hi tunia kaseidoh nom hin tin, hichea kichat um kasah chu ipi ham itile, Pathen in chua kicheh tah a asei chu phat um tapon, nanga dingin achai ni hiding ahi ti chu, kamun a jong atia le, tonsot a phat bei ding ta chu. Hiche Bible toh kitoh dan, Matthew 12, Matthew bung 12 chang 31 a ivet na le, Lhagao Theng taitom vang kingaidam lou ding ahi. Hallelujah. Tua ihung vil u hi Lhagao hi chu, Pathen Lhagao Theng hi chu. Lhagao va o a kangailutna kahung vil nai ve ti chu. Hiche nataitom kha ding pa chu kichat um tah ahi. Tonsot a ngaidam nachan lou ding ahi tina ahi. Hamphatna langa neokhat ana ve kit u hitin. Nahamphatnau nakihetnau alhom behseh e. Nahamphatnau hi hiche leiset thilho jouse le thilsem jouse sanga nahamphatnau thu hi alen jon, amantam jo e. Hijeh chun vannoiya kona kakhandoh nahitauve. Hiche leiya dinga cha a sim nahitapouvin, vanmuna, vanlaltouna touva hingjing hatchungnung Pathen chate nahitauve. Hallelujah. Ihetnau hi, ihet jou lou lai u nalai chu Pathen in ingailutna pau hi. Chanvou ikoipeh pau hi. Amantam dan, amanlut dan hi tua ihetna pau hi. Akeh khat jong ihet jou nailou chu, ichan geiya hampha chu ihiuve. Hallelujah. Mihem a kingai hileu chun, lungkhamna ati ta chu la. Hesohna, gentheina, gimna, lengvaina, nachup diu ahi. Ichup uvam? Ichup pouve. Ikipah silsel uvin. Ipi jeh in, keima napauvin vang nangho kipana tailou, lungmonna tailou, keiman nangho kadalhah peh pouvin. Nangho kachate atonsotna, hiche kipana hi atonsotna nangho a kakoipeh chu nahitauve. Chulai hin, ajeh chu, hiche chunga thanei chu keima napau hingjing hatchungnung na Pathen u, keima kahi bouve. Veuvin, nangho namite keiman kahoupi nahiuve, ching kisa a, ahetna a kisong ho, hoiya um gam hitauvem? Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Van le leiset khokhel a, hetna chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u, nabel phat u hitalou ham? Ahi mongmong tai. Van le leiset khokhel a hetna le chihna ima jouse chunga thanei hatchungnung Pathen ibel phat u ahitai. Pathen in ingah sot tauve. Ingah sot tauve. Ichihnau, nachihnau a ima boldoh pouvin nate. Ipi ham naboldoh u ti chu. Ajou a 2023 la kahin simdoh an chu, koi ham inam u tung ding ti chu tuchan a Pathen asei kipel lou chu. Ngailutna bou katun ding ahi ti pa chu hi thotho ahi. Tuchan hin chun in jui peh u hin. Lolhinna ipi ding u hi koi ham ti pa hi neocha khat chulai hin, hin jot pa kit ing kating. Ahin, natung diu le nape diu pa keima neidalhau vin, nachopkan tah jeh uvin, hiche tahsa thila nakisuhboina ho hi khatcha machal ponte. Ahin dohkhang chunga kathupeh nit le ka-o ja ho nangho vang mi hampha nahiuve. Mi hampha chungnung nahiuve, ati kit. Nangho vang keiman kahetpeh in, hiche jeh chun tahsa thil vang keiman kahetpeh pon. Nangho ka-o ja ho, lhagao a kathupeh nit ho nangho vang veuvin. Namachal uvin. Ajeh chu van gou nanei tauve. Hallelujah. Tahsa thila keima panna lou le keima jao louva tong ho vang hoiche ham nagao ati kit ta chu. Hoiche ham naphudoh u. Nangho sung kah bou dinga nakilhamon uvin. Ahin, natohgon uva, imacha, amachal pon. Amachal umlou. Ajeh chu keiman kahetpi pon ahi. Tunin lhagao va ka-o ja a kachate nangho vang, keima thusima kijakha lou vantil ho, keiman kakoipi tan. Hallelujah. Khang thusima kona kijakha lou, akhang akhang a jong ahi tia um kit talou ding hiche nangho nachan u hi, namachal nau le keima lung natohkhah nau, hiche lhagao va kaumpiu le kalhonpi nau, namachal nau, keia kona phatthei nachan nau ahi bouve. Vantil kakoipi a thusima kijakha lou. Ahing lai changa Pathen ajen le ding le veng nia vantil akoipi chate tauve. Pathen thangvah uve. Tua hi ihet them lou u. Achang ho jeng jong aman lut dan iha het them nailou u. Adeh dia atahsan lou hon tot nopna nei. Sot talou di chu. Phat chomkhat nung chele vantil ichan geiya nan ngaichatna apoimo dan in hetna diu hi naicha hita chu. Israel lah dunga missile hung kikap hopi khu, hoitan veleu chun khat meimei igamsung, ikhopi sunga hung chule iti diuve. Kadoh a le amun langa um loi kanei, kei jong loi phatah tah, bolthei tah tah kanei. Thil hi akibungbutun tampi Pathen thutep guilhunna um ahi. Thil kidang hi chu. Iti dan a kholanga kona nin taopi uvin hung kiti thei ham. Pathen jal ahi. Chulai Pathen in kicheh tah a seipeh u chu. Tahsa kalhen, lhagao a kalhen tin, eilheh khan uve. Kadoh a le, alen ho khu, in song ni song thum chan lang hinte tiu chu sao dan. Abom ho na, missile ho. Ilah uva khat hung chu khat le iti diuvem kati chu. Hilanga akham kham a eihon jong, hoilang chihna thipna kilah u hitam. I musician ho dan a. Ajat jat ni kibol doh u chu la. Ahivang thupi sao chu, alen pen a inei ho jong chu tong khat phalou di chu. Akhutia la vannoiya manchah kikoi ho hi. Phaten gel u tin nikho khat la hung poh jah di chu. Kol ning li, kihot li ngai tai ti chu. Tigu sa di ma um ta chu. Pathen thaneina tailou a, iveng doh diu, inei lou piu che hon. Khat meimei hung kap lhahna ding nei hih ve. Ilo diu ham. Hichea chu, koi ham ihuhdoh thei diu. Koi ham hiche jouse chunga thanei chu. I Pathen u ahi. Hallelujah. Koi ham hiche Pathen in in manchah pi diu iveng diu chu. Vantil ho hung ikoipi u ta chu. Hallelujah. Aman tam dan. Totna mo nei thei lou ahi. Hung lhung ding thil ngan chu Pathen in eiseipeh u ahi. Tun nangho, tahsa thila kona lolhin ngai, lolhin na ngaicha uvin ahin, koin napeh diu ham. Ape thei ding pa nanghon nahepouve. Ahin nangho lhagao va ngaicha ho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu nanghon natoh gao nahin kineh diu ahin. Nanghon natoh man u nahin kisan tei diu ahi. Tunia nataona, mitlhi longa pan nahung lahna, niseh a pan nahung lahna pa hi athon hilou ding ahi. Pathen in van gou a eikholpi tah jeh in Pa Pathen ithangvah uve. Abolkhel nahilou beh ding ahi ti hi tunin imuchen tauvin ahile. Kan le otchan u ta chu. Itaonau ga le Pathen thusei guilhunna ho neokhat kan tahlang nom kit in. Tunia ipanlahna ho jong hi, aga hi, ihet lou uva le na, iti hi ja, ina mo titi mai thei, abang hi, ana ngol pon pon um mai thei u chu. Ichan ki progress hi tam ti, kihet jia pha hen na. Nangho lungmonna le kipana, kakoipeh jing ding nahiuve. Naja tauvin, keiman, kahuhdoh a, kakhut banjet lama, kakaihui ding, kalhendoh kachate nahiuve. Tun namelmateu, kahan lho a natildoh pau chu, kihan lho a natildoh pau chu hoiya um hitam? Nanghon kamun thenga nachutpha tauve. Nangho kengtodap noiya keiman chutphasah in kakoi tan, tun ahansan nau hoiya um hitam? Pathen thangvah in umhen. Athisan sona alungchang u hoiya um hitam? Hiche abel pau le atildoh pau, ahou pau Pathen u sei. Keiman nangho khut a kakoi tan. Hijeh chun ahansan nau le athisan so ngam nau alungchang u aum tapon. Ven. Keiman kana seisa ahi, ati la, ana seisa hita chu Pathen in. Kana seisa ahi, namelmateu hi nasoh uva hung pang intin, amaho chunga avaihompi pau jong bohkhup a nangho noiya hung kun ding ahi. Keiman kana seisa hilou ham, tun thisan so ngamna le nangho suhgamna lungchang chu amahon anei tapon. Tun hiche sang chun nangho maiya kona, nangho lunghol a hung kisahlel ding joh lungput anei jo tai. Hilou ham na? Ven, hichu suh hinkho hilou ham? Tun nangho hi keiman tahsa goh hilou, lhagao tahsa kakou aphotchetna ahi. Veuvin, lhagao chu suhmit ahi tengle tahsa in ipi abol ding ham? Tun abelpi pu pau nanghon lhagao a nasuhmit tah jeh uvin. Hallelujah. Tahsa a ahansan nau le thisan so ngamna lungchang ahansan ho chun tha anei tapon, veuvin, keiman hiche hung lhung ding jong hi kaseisa ahi. Ipi jeh a hiche isuhmit jou ham tile, Pathen thupeh init uva mitlhi longa itao nau ga ahi. Hallelujah. Tuchan eihoupi uva, eihoupi uva, eivil u hi, hingjing hatchungnung ngailut Pathen dihtah ahi ti photchetna mun khat kahin sim gingdoh nom kit in, eihoupi nauva hin. 43 na hi. Ajeh chu tunia nabel u hatchungnung na Pathen u hi Daniel Pathen kahin, Abraham Pathen kahin, Elijah Pathen kahin, mi maiya kun ngailou kahin, Pathen dang aumpon, keima tailou Pathen dang aumpon. Tunin Elijah kamolpho sah lou bangin, nangho jong keiman kadinpi jing ding nahiuve. Hallelujah. Hichan gei Pathen eipui phat uva hi, o, ipu PS in jong masang chun akipah behseh in, aseidan pa chu hethem leu hen, kinelna ding, boina ding umlou pi chu, gal aum tapoi ati chu, akikap to talou hi chu. Kichai mong mong ta tina hilouvin, iti kap to, iti gal pau chu, gal pa ho um talou pia, iti kap to lou jeh uva chu, thalgin kija talou chu. Atia la va kate, ipi pai ho tam. Ama hi thu hat mong mong. Kalung le dan angon suh hitam kati. Kive to chat le mai adung ihon le min thei lou na. Ti tai koi dingin kalungthim a akilang ji. Ikap nau hi, idem nau hi, mu thei hile. O, tingsa bang le ta chu. Vang chan deh ding tang chu. Ama keu hi pon. Adang dang jong na, chulai kimang ho jouse, ithoh nau kibang ahi. Evangelist nu deh deh he kate. Ama ha gum kasa, kapahcha e. Ipi jeh in, akihet chen, ikihet chen, ikihet chen teng le imacha hilou pi chu chu. Satan in amo a, hiche akisuhlhuh louva le Pathen lenggam machal ding ahi, atia Satan asuh kha phat le bou chu, chu ging hi bou chu. Eiho Satan lunghanna kham a pan kila jou ji lou chu kon bai dem di. Koi sei kham lou. Doctor Helen jong an ha bol he jing vin na. Ama jong, as, nasa mong mong he, pang keng keng jing in na. Ama he lungmon um kit chu, ching in tin apan hu ding, pasal hat lai lai, hoi lai lai, tibukim chi, ijat nam khat anei ta in na. A strength hi tam ta chu. Company khat beh lhing diu ahitai. A chu sese na saman thin u le koi cha hong jao de. Nasa di hi. Kei jong ka thanom hi chu. Ka jao got le, ka kigel le. Hapta seh a counseling i nei u le na. Ka lungdong jep in tin. A counseling bol lai sam hin thin ji ding ko. Ai, chu ko ka lungdong jep ma le. Khuti lou nge nge le kei amasapen di kahi chu. Jongle lungthim a ken jong ka jui jing uvin na. Tahsa mu thei a ka hoi lou ma, lhagao a ka hoi hi ken jong. Chan gei chu kidemna kiseisetna lhung ta chu. Hia chu, chulai hi ipi ijah uvam tia le. Ahin nangho, na thal long u aging tapon. Na melmateuvin, na dou tapouvin. Thil gimnei ho, na ja tapouvin. Hijeh chun nanghon keima dou na lan le. Keima lanna thu in nei nei kit tauvin, ati lainat um tah. Nangho gal keiman kasuthip tan, na melmateu jong ading ngam tapouvin, veuvin. Keima angsunga ka vantil ten aumpi a, aven a, asasa kachate chu, koiham adou ngam ding, koiham akipan ngam ding, ati laiya, Pathen kitepna thon lou, thalchang ging talou, thil gimnei ho kija talou, nahile nom isah behseh uva, eiho le ho, thupha mo, thuhoi mo, hung ging kit ta. Hiche hi agin sot sot na le, ipi in le ja diu ham ti jong hi, ikile gin u hung ngai ding. Kei ipi bahkai ham, ipi sahang ham, koi ham, akipan ngam ding, hijeh chun keiman na gal u kasuhthip peh tan, thalgin ho, thalgimnei ho naja tapouvin, hiche phat chun keima dehna le douna in thu nalha uvin. Na phat u, namang kit tauve. Pathen in vailhahna einei u hi. Thupeh einei uvin. Kitepna jong anei in, hiche ipi ham tia le, tun nangho kachate vang, hiche hi kavailhahna ahiuve. Tahsa thil dei ngaichatna in kisaboi tahih uvin, ajeh chu vannoi leiset hi ahoina toh mangtha ding ahi ti chu. Tun jong akipan tan ahi. Hung jong hung lhung vah tante. Ahin keima thupeh le keima dei banga chon ho dinga, tonsotna gou mang talou ding tonsotna hi chu, gucha hon aguh theilou u, aset theilouna mun a chu nagou khol jo diuvin, keiman nangho kangailut, kakou kalhen kachate nahiuve. Tun tahsa lungpu le hiche tahsa lungngaichat le hiche leiset thil gou khol ding ngaito ho dingin lungjinna kipan intin, vana gou khol nangho dingin vang nakipana nikho nai ding ahi, hichu hung lhung vah ding ahitan, ahin nangho a genthei hesohna, hiche gentheina ho hi, nangho chungin keiman kakoi pon, nangho hi hiche vannoi mi le vannoi a kon nahi tapouvin, van Pathen hingjing, hatchungnung Pathen chate nahiuve. Nangho a lungmon le kipana keiman kakoipeh nahiuve. Tun nangho kisaboi hih uvin, namakho diuvin jong boi hih uvin. Keiman ijakai gonsa kakoi ahitan. Tun napanlahna ho hi keiman aphat phatcha nasuhdimpeh uving kating. Hiche phattheina kalundimsah ding nahiuve. Veuvin, namtin chunga leng len khat in kakoma taona athumin hiche hi nangma bouvin najah angai e. Minute 5 sung tabang hi phondoh lou dinga eikiseipeh ahitan. Tun keiman kangailutna o jah a kahoupi, kangailut kachate ho jah ding anti le, ibon uva ding hung kit tan. Nangho vang mi hampha nahiuve, ati. Vannoi leiset kilumlet henlang, kol ning li chan in boi jongle, nangho nakakha pouvin tin. Hichun nasep kha pouvin te. Phatthei chang ding chate nahiuve, eitipeh tau chu. Chamkim sel ahi. Chulai hi achaina dingin, tun nangho vang kangailut kachate lhagaova kakou nahi jeh uvin, nalhagao u ngailut jeh in tahsa a kasumang thei pon, ati chu. Pathen chu Chu lhagaova ati chu, lhagao phat ahi, lhagao khang ahi jeh a, lhagaova kakou atin. John, Gospel John bung 4 chang 24 lang chu vetna le Pathen chu lhagao ahi ati chu. Pathen dihtah ahi tina ahi. Lhagaova kakou nahi ve ati chu tua ahi. Lhagaova kakou. Ngailut ati chu la. First John bung 4 chang 8 na, God is love. Pathen chu ngailut ahi ti chu. Koi le chu ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi bouve ati chu. Achu ngailut jeh in tahsa kasumang thei pon, na lhagao u jong kasumang thei pon, tahsa kalhen hileu chun, tuni na thisan u hi long inte. Tahsa kalhen lou chun na thisan u long ding ahi. Ahin hiche chu keiman kaphal pon, lhagaova kalhen nahi jeh uvin, ani in keiman kahuhdoh tai. Hallelujah. Chulai chaina mong mong ding ahitai. Atahsan le tahsan lou lheh khat na. Achaina khat ve na veu te. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega atonsotna hingjing hatchungnung na Pathen u, thina a kona na kaithou pauvin, na umpi jing u ahitai. Mi hampha nahiuve. Vannoi mite le namdang te bou ahipon, nangho nam sunga jong tahsa thil le ka-o jalou ho dingin, vannoi thil hi kichatna le beidonna jeng ahi. Eiho nam sung jenga jong atahsan le ta, atahsan ho lungmonna dihtah inei tauve. Atahsan lou ho dinga vang hiche kichatna hung lhung ding ahi tina ahi. Ahin nangho kachate din hiche thil ho hi nangho dingin kipana le lungmonna joh achang tai. Ajeh chu hiche thil ho khun nakah talou diu. Hiche nangho nasung uva um pa, hiche atheng chun nangho nahetsah uvin, lungmonna le kipana joh nanei jo ahitai, nasung uva um, nasung uva chengpa, ati chu. Hiche hin, Pathen thu akitoh dan akikalna um pon. First Corinth bung 6 chang 19, 20 langa ivetna le, ahilou jongle, Pathen a kona nanei u Lhagao Theng nalungsung uva chenga chu, natahsau hi a-in theng ahi, ti nahet lou u ham ati chu la. Pathen Lhagao nasung uva cheng ati chu. Hichu nangho hi, nangho a tum nahi tapouve. Nangho hi man kipea kichon nahi tauve ti chu. Calvary Cross a hin napumpia ihung chohdoh tah jeh uva man kipea kichon nahi tauve ti chu. Nangho a nahi tapouve ti chu. Hichu natahsa chung uva Pathen choi-an uve, nati. Hallelujah. Tunia hi, hiche tahsa kibah hoa kona Pathen choi-an ding, Pathen loupi phong dinga Pathen in anganse le akou chate hitauve ti geldoh utin. Ikisah ngol uva mi musetna um uva, Pathen isuhminset diu Pathen aphal pon. Chohdoh cha ihi tah jeh uvin, Pathen loupi phong dingin, hinkho theng mang dingin, Pathen deilama kalsep dingin, ana kigo cheh ute ti chu achaina kahin tepna nom hen tin. I Pathen u, itobang Pathen ham, ngailut Pathen ahi, kineosah Pathen ahi, thi chan gei hijongle thi chan gei a kineosah a kipedoh Pathen ahi. Pathen ahi jeh uva mihem lim a, mihem tah uva hung ahi. Ipi jeh ham, kipathen sah lou, kiletsah lou tina ahi. Suhlim a hung ahi. Thi chan gei a hung kipedoh kineosah Pathen ahi. Ti pa hi, i Pathen u dihtah tunia eipuihoi pau ahi, ti chu achaina kahin seinom hen tin. Nangho vang kipah jing uvin, nangho thangvahna le vahchoina in keima lung nasukha uvin, neisulunglhai uvin. Hijeh chun nangho nam mite, keima nangho na-o u le nalol u kot kahonpeh a, hiche chu keima neivahchoi nau chimlou ding, atonsotna vahchoi la kichat ding, kichat lou ding, hiche phattheina chu kakoipeh u ahitai.